Чоғархы Таштып аалдағы чон чыл ибіре тайғаның ис-пайынаң чуртапча. Часхыдаң кӱске читіре халба, палых оды паза чистек миске пилетепче. Оларны садып, ахча тоғынча. Аңнап-хустапчатхан кізілер ідӧк асхынах нимес. Че тайғада чуртапчатхан кізілер удаа одың чох одырыбысчалар. Ағасты одыңа кизерге 10 азыра километр ырах чирде чарадылча. Прайзының аны сығарҷаң кӱзі чоғыл. Раньше мында лесхоз ла итчебіс выписывать. Ам ниме, мында идер кирек, анаң Таштыпта лесхозта чӧрерге, ӧрекеннер чӧр полбинча, автобустар чӧрбинче. Абаканнаң пір хада килчеткен газель. Иирде килче, иртен парҷаң. Ам неделянаң килбинче, хайдағ проблема. Мына пу паза анаң даа пасха сурығлар чыыл парғаннар Таштып аймааның устап пастаанзар Аңчул аал чӧбіндегі чоннаң. Пылтыр сентябрь айда ирткен табығлар салтары хоостыра аймах пазы Алексей Дьяченко полыбысхан. Наа администрация аал чӧптерінҷе чӧріп, чоннаң тоғасча, соона салдырбин пӧкчең киректерні ӱзӱрче. Аалларда сотовай палғалыс чоғыл, интернет хомай тоғынча. Чоғархы Таштып паза Аңчул аалларда хаҷанох наа клубтар пӱдірер сурығ кӧдіріл парир. Харасхы туста орамаларҷа чӧрҷең оңдай чоғыл, пір чарытхы даа кӧйбинче. Прай ниме ахчанаң палғалыстығ. 14 чылға читіре пістің тасхар чарых прай весь Таштыпта 48 уличный кобра полған. Если албазаң Анҷулды, анда 46. Амғы туста піс артыс салғабыс только хайда школалар, больницалар и ФАПтар, анда только тасха чарых артыс салғабыс, потому что піс аны тӧлеп полбинчабыс. Тайғада уғаа кӧп ағас кизілче. Аны машиналарнаң идірчелер. Аар техника чолларны прай от парир. Чонны чол чӧрізі сағыссыратча. Имнег киреенде ідӧк сурығлар пар. Ыраххы аалларның чуртағҷыларына аймахтың ӧӧн имнег туразындағы имҷілерзер кіріп аларға оой ла нимес. Запись итселер, телефон, связь хомай. Запись итселер, надо оларға сразу кірерге специалистха, ниме, а запись пирчелер 2 неделя орайға. Уже кізі ол времяға читіре сахтап полбас. Анҷулда ФАП уже прай іріктеп парған. Кӧзенектері прай сынғылапчалар, фундамент чӧрче. Аны тоже надо пӱгерге ол сурығларны. Чонның сурығларына аймах специалисттер нандырығ пиргеннер. Азых чоохтазығ аал чуртағҷыларына даа, устағ-пастағдағыларға даа тӱзімніг полды.